ngoba uAbimeleki uthi makabeke amadlavu so that he can be saved. But namhlanje amakholwa esindawo sichakazela ngamadlavu. Izothi kunamhlanje khanibeke lo madlavu aphansi kwamakhapha enu. Kuba kutheni why the rocks? Kutheni amadlavu? Kuba uhlangulo ukuba lwenziwe ngokukhathala bazalwane lunokwenzakala. Ukuba siyahlangulwa kodwa singahlangulwa with tender and care, we are bound to be broken and hurt. If people come to us to save us kodwa bangasisindisi ngononophelo siyonzakala. The ropes alone could have cut to Jeremiah inyama yakhe zimlimaze. Kodwa emveni koko uJeremiah, even the salvation had the potential to hurt him further. Nosindiso azanalo uJeremiah ngenxa yokudlavulwa kwenyama yakhe, ngenxa yokuviswa kabuhlungu ngongathi nguPawulos xa ebizwa nguThixo athi ndayibongoza inkosi kathathu bisithi Nkosi susa uviko enyameni yami. Wasuke wathi uThixo ubaba lwami lukwanele. Amandla am azalisekiswa xa wena uswela amandla, kodwa khawususe lo madlavu. Namhlanje umyalezo endiza nawo ebomini bethu is how we lift matters. Indlela esiphakamisa ngayo abanye abantu yeyona ndlela ebalulekileyo. Akubalulekanga ukuphakamisa, kodwa into ebalulekileyo yindlela omphakamisa ngayo omnye umuntu. uThixo akakhathali nje ukuba sihlangulwe, kodwa unako ukusibuyisela okanye into ayijongileyo ubana sibuyiselwa njani. Abanye abantu abaphakathi kwethu, they have survived imihadi emininzi. Some of us are betrayed every day. Abanye benu bayanqatshwa emsebenzini, bayabhitraywa emakhaya, bayabhitraywa kwindawo abahlala kuzo, kodwa ndizothi thembeka kude besekufeni. Abanye they are facing rejection, bayaliwa. Abanye bayanukunezwa, abanye bayohlulakala bade banikwa amagama athi you are such a failure. Abanye kunjalo nje abakwazi nokuzihlangula, abanye banamanxeba. Xa ubuza umbuzo lenziwe ngubani elinxeba, athi umbhali la manxeba endinawo enziwe ngabendlu. The church, inkonzo, is called not just to pull people out, but to do it sensitively so. Naxa ubizo lethu xa sithi masishintwe ethile, akufunanga siyenze ngobundlongondlongo, ngobuqeleko, kodwa sisuke siyenze with sensitivity. Kuthena amadlavu into ezingaka bezikhona nozisebenzisa. Amadlavu symbolize imfesane ngesenzo, ngoba ndithe idlavu iba into encinci ebikade inexabiso ngezolo. Kunjalo nje ungayisebenzisi nakanjani, ungafuni uba ihlanjwe ngubani, ungafuni nobana iayinwe ngubani ngela xesha inexabiso. Why ibine-value, but the moment itshintsha iba lidlavu, nabani na angayisebenzisa. Ngoba noba uyambona ukholigi wakho, noba uyambona umzalwane wakho uba uswele, kodwa esithubeni sobana umkhethele impahla noko enisidima usuke umnika idlavu. Okwesibini, idlavu liba yinto esincedayo kwimpiliso yethu, ngoba we shouldn't be defined by our past, bazalwane. Izinto besizenza izolo nezinto esaziwa ngazo emphakathini akufunekanga zonke ezo zinto saziwe ngazo, ngoba umpostile uthethile wathi ewe izolo nizenzile izinto ezimanyukinyezi, kodwa uba ubani kuKristu. Sister message, khangela zonke izinto ezindala suke zagqitha. But bakhona abantu abasolo bebamba iifayili zabantu zakudala. Bakhona abantu abangafuni ukudlula, bathi noba ungamncoma ubani, uthi ambona ubrother Mphana kodwa sokathi ewe wethu uyayithanda inkonzo, kodwa there's always ubhathi. Yabona ubhathi
uyayicima into entle. Ungancoma kodwa ube nokodwa, ukodwa ucima laa nto ubuyithethile. Kodwa khawubeke la madlafu. Nanku umyalezo endiza nawo namhlanje. Ngoba namhlanje uThixo akezi nosindiso. God often uses unlike people to bring salvation. uThixo uzisa usindiso ebantwini kubantu abangahoyekanga. uThixo akanamsebenzi nabantu abanamagama. uThixo akanamsebenzi nabantu abaneprofession ezinkulu. uThixo akanamsebenzi nabantu abanemali zonke. uThixo akanamsebenzi nabantu abane-resources, kodwa uThixo ukhangela ingaphakathi lomntu. Unganazo izinto zonke kanti inhliziyo ilidlava. Funny enough, u-Abimeleki ebengenguye umprofethi. u-Abimeleki ebengenguye umfundisi. u-Abimeleki ebengenguye u-fellowship of men. u-Abimeleki ebengenguye umdala. u-Abimeleki ebengenguye nomvangeli. u-Abimeleki was not even in the inner cycle. He was just an outsider. Kodwa he saw what others ignored. Wabona into abanye abantu abayinanzayo. Wasuka wa-acta courageously so. Imfesane ayithethi bazalwane ubana ingamawonga, kodwa imalunga nokuthobeka. Zithobeni ke ngoko phansi kwesandla sikaThixo esinamandla, hayi ngelakho ixesha, kodwa ngexesha elifanelekileyo woniphakamisa. Kodwa khawubeke la madlafu ukuze uphakanyiswe. Into endiyaziyo, abaninzi namhlanje basemadini omnyama abazibekanga ngokunokwabo. Akho mntu angasuka aziphose emadini, kodwa bazibona besemadini. Kunjalo nje uJeremiah akangenanga emadini ngempazamo. No, he did not fall into the pit by accident. He was put there. Ufakiwe phakathi komathi. Abaninzi bethu naxa sithandaza, imithandazo yethu siwugqibela xa egameni loyise, lonyana nomoya oyingcwele, uphele phakathi umthandazo. Suke kwehla inyembezi ngoba siphakathi komathi omnyama onodaka. Kodwa asizicelelanga basemadini, sisuke safakwa ngabantu. Therefore bezikhona izandla esuke zamtyhala zamfaka phakathi komathi. Abekhona amazwi alandelayo esenyeliso embiza ngamagama. There were voices that justified ukufakwa kwakhe. And lastly, there was a system that made it acceptable. Ibekhona inkqubo emvumelayo uJeremiah angene emadini. And ngamanye amaxesha into efaka abantu engxakini nexabanisa abantu nexabanisa i-bosom friends yinyaniso engafunwayo. The uncomfortable truth engafunwa ngabantu ixabanisile iifemeli ezininzi. Baxabanisile abantu bezalana, izixabanisile ii-colleagues because abantu abayifuni inyani. Abantu emampondweni likhona ke igama u-KRA emampondweni akanayo R. Andithi? Okay, anizuyazi ngomampondo. So phaa emampondweni u-KRA nelibamba igama esiXhosa. Yeah. Akanayo R emampondweni. So ke inyaniso emampondweni iyakaka. Inyaniso ke simpondo KAKA. Not KRA. So ke ayifunwa ngabantu inyaniso. Kodwa noYesu xa bephakathi kwamatyala ebekwa izizathu ngezizathu bejustify ukubethelwa kwakhe, asuke athi uYesu, ukuba ndithetha ubuxoki ngqinela ubuxoki obo, kodwa uba ndithetha inyaniso undibethelana. Because inyaniso is uncomfortable, ayinambitheki, ayifunwa ngabantu. Abanye bethu have been closer to the men who lowered Jeremiah into the pit than the one who lifted him up. Abaninzi banaso isiphiwo sokufaka abanye abantu emadini. Abanye abantu abanaso isiphiwo sokukhupha abantu emadini. Kodwa noba kufuna ukuphekwa iqhinga lokudiliza, bakhona abantu ababizwayo.
kunjani kuthiwa into kabani angasilungisela le ngxaki. Bakho ezifemelini ubana utata omncinci ubani ukuba kekho ayinolunga le ngxaki, kodwa uba siyambiza utata omncinci ubani simthengele thunyana angasilungisela uta ubani. Kunjalo nje ibe khona naloo ngxaki naphakathi enkonzweni. Uthi kuhanjwa kakuhle kukhonza uThixo ngenene nangenyaniso bafika osemabhalathi. Therefore zijonge ubana ungomnye ofaka abantu emnqadini okanye ngumntu okhupha abantu emadini. Ibone kwale nto ubana ubizwe xa kufuna ukuliwa kuphela. Emsebenzini it's peaceful, kodwa xa kufuna imfazwe kubizwa wena. Xa kwenza team building awubizwa. Sikulibele nto kabani. Kutheni ulityalo xa sisakha? Abaninzi bethu hleze umadi awunguwo physical omnyama, kodwa ngamazwi ethu siwakhupha ngomlomo. Abanye bethu bangangasebenzisi intambo afakwe ngazo uJeremiya, but we use rejection. Abanye singangangena emadini, but we create an environment where people slowly sink. Bantywile abantu emadini kancinci through gossip. Ngoba le ntlebendwane iyakubulala umphefumlo womntu. Andimthandi nomuntu othi xa ehletyiwe omnye ahamba yomxelela. What is injongo yaloo nto? Hey, besihleli wethu, hayi ukugrayila ubani. Hey, uhambe nangomgca wakuchitha. Injongo yintoni? Abanye bethu sifaka abantu emadini through hard judgment. Sohlulele ngongenabuntu. Abanye bethu sifaka abantu emadini because we misuse power, we abuse power. Kuba ngusihlalo, kuba ngunobhala, kuba ngumfundisi, kuba ngumdala, usuku uhlukumeza amagunya anikweyo, uwamisuse khona ukuze ucinezele abanye abantu phansi. Bawo uMasethi kule 8 years ndingumfundisi, not even once ndake ndakhumbuza abantu kushubile. Hayi kuyashuba kona ecaweni. Ishesoni mose kukhuhlana intsimbi eseshonini. Kodwa not even once ndake ndabakhumbuza ubana mamela ndingumfundisi apha. Not even once kule 8 years. Ngoba there's no need ubana ndibakhumbuze. Bayayazi loo nto. Marayibone kum. Therefore amagunya namandla endiwanikiweyo I shouldn't abuse power endinibeke uThixo. Ngoba ndakwenza loo nto ndibafaka emadini abantu. Kodwa noba bangasifaka abazalwane emadini, God still provides amadlafu. uThixo will raise oAbimeleki abazawuhlangula. Abantu abadelekileyo. Mosi uyaqaphela mosi. Ndike ndiyibone nabo abaphunyeleza imali zabo. Abaphunyele iphampam yabo. Imotor isekhona. Isekhona imotor. Ndikhule mosi abantu abaninzi befumene impahla zabo ngabasemotor. Xa uzohamba xa befika ngapha emakhaya, kuthiwa ngamajoyini ke emakhaya abantu abahlala ngapha. Xa ubuya amajoyini ngapha ekhayeni ubalahle bonke obhulula bakhe. Wafumana obhulula abatsha. Ngoba kudliwa le mali iphampam. Kudliwa le mali yeservice. Abe ngunomahelele yonke le mihla. Kunjalo nje bamvuse ekuseni kungathi bamkhathalele. Banqonqoze ngo5. Ntankuja. Hayi tayam siyakujonga wethu. Ulele kakuhle wethu. Hayi nisalele khawubethe nobinye wethu khawuphuthumele ubi1. Kusengwa le mali yasemotor. Yakuphela imali. Cinga ekhaya. Ucinga abo bukhula nabo. Hayi wethu ube ngunyana olahleko. Ndithenda ukuziqonda. Ndathi ndakubuyela ekhaya. Ndithi bawo ndonile nokuwona amazulu. Ngoba itheni imali iphelile. Xa kukhona abantu abasilimazayo ebomini, when there are those who wound us,
God sends those who will heal us. Xa besilimaza ngapha, bakhona bazosiphilisa ngapha. Abanye xa besitshalela phantsi ebomini, bakhona bazosinyusa. Kodwa nansi challenge. Ukuba ubusoloko ufaka abantu emngxunyeni, whether through your actions, whether through your silence, or through your influence, guquka. Repent and consider your posture. You cannot claim to serve God while you're participating in breaking of his servants. Awukwazi ukuthi unelizwi likaThixo unobomi ngalo, uyazazi izono zakho nomsindisi wakho, kanti lonke ixesha ubizela ukuchitha. Kodwa khawubeke la madlafu. If you find yourself in a system that crushes people, do not conform to it. Become the one who brings the rocks. Iba ngulowo bazalwane oza nantoni namadlafu. Uthi ke ngoku xa senihlala phansi ngoku, uthi phaa kwincwadi yezityhilelo lo mzalwane, uthi xa ebona lo mbono uJohane ebhalela amabandla, ubhalela ngoku ibandla lesibini, ibandla laseSmirna. Ubaxelela into yokubana isithunywa sebandla laseSmirna sibhale sathi, utsho lowo ongokuqala nokugqibela, utsho ungu-Alpha kunye no-Omega. Uthi ndayazi imisebenzi yakho. Bazalwane, noba kungakubi namhlanje ebomini bethu, Thixo yazi imisebenzi yakho. Noba ungabona ngathi wedwa isixovulelweni, but I want to assure you namhlanje ubana uThixo uyayazi imisebenzi yakho. Noba ungazifaka i-CV yonke le mihla zingaphumeleli, Thixo yazi imisebenzi yakho. Uthi nembandezelo nobuhlwempu noko sisityebi, nonyeliso lwakho, bathi amaYuda bona bengengawo nesikhungo sikaSathane. Athi ke ngoku verse 10, senihlala phansi, musukoyika nabuni ubunzima oza kubuva. uThixo akathi awuzubuva ubunzima, kodwa uthi musukoyika nabuphi na ubunzima ozabuva. Ithi loo nto apha endleleni ukhona ubunzima ozawudibana nabo. Abaninzi baphelelwa ngamandla bakuva ubunzima. Abaninzi bamenyeliswa noThixo ngeli xesha bemdumisa uThixo, bathi ngumnini wento zonke, unguJehova igama lakho, kodwa ngomso bayamthandabuza ngenxa yobunzima. Athi uyabona umtyholi uza kuyiphosa inxenye yenu. Unfortunate. Uthi inxenye yenu, portion yenu. Khawuthi hashtag andizi. Suvuma uba kwinxenye ezawuphoswa ngumtyholi entulongweni khona ukuze nilingwe. Athi niya kubandezeleka imihla elishumi, kodwa athi thembeka, be faithful till the end of death. Thembeka kude kube sekufeni. Athi khona umvuzo ndokunika isithaba sobomi. There is a reward after ukuthembeka. Athi lowo unendlebe makayive into ethethwa umoya kuwamabandla. Not just indlebe, but indlebe zomoya. Ngoba izenyama ziyacikoza. Indlebe zenyama ziselective, ziva lento efuna ukuyiva, engafuni yayizuyiva ke. Into kabani mna ndizoxela kubani. Jesus does not promise that there will be no pits bazalwane. Akasithembisanga nobana asizushiywa. Akasithembisanga noba asizulahlekelwa. Akasithembisanga nobana asizukriticizwa. Akasithembisanga nobana asizungena entluphekweni. Instead usicela bana masingoyiki naphi na nobuphi na bunzima, ngoba kumandi bazalwa ukungena ebunzimeni noKristu. Into edala abantu bawe endleleni kuba bayazilwela amadabi. Bambana Yehova nabo babambana nami, yilwa nabo balwa nam,
athi yime endleleni zentshaba uzitshabalalise, because umuntu who utters those words is someone who's very faithful. Namhlanje ke ndichilo ndathi imihadi esiphakathi kwayo mininzi, kunjalo nje yohlukile, kodwa into esicela yona namhlanje bana indaba ezimnandi that the pit is never the end of the story. Ngoba uEbimeleki ufikile wafaka amadlavu wamnyusa. NoYobhi uThixo uthi wasisikelela isiphelo sikaYobhi kunesiqalo sakhe, because we tend to focus more kwinhlupheko kaYobhi. Sithanda uYobhi ephakathi emadini, kodwa silibali bagqibe in the last chapter ithi uThixo wazibuyisa izinto zikaYobhi ngotheni, ngokuphindaphindeneyo. Akuze kuhlala kunje ke mzalwane wami, sizawuguquka izinto. Zotsho nakuthi namhlanje abasephakathi komadi, those who are inside the pit, do not be afraid of what you're going to suffer. Kodwa let me tell you, remain faithful. God has not forgotten you. Akakulibalanga uThixo. Kaloku uThixo ungalibali amadinga. Ungacimba uThixo ngowabantu abathile kanti nawe ngowakho. uThixo uyamphendula omnye namhlanje, omnye amphendule ngomso, omnye amphendule kwiveki ezayo, omnye amphendule inyanga ezayo, omnye amphendule kwiminyaka ezayo, kodwa uThixo uyaphendula. That I can assure you. Namhlanje sibuze umbuzo obana wena ukoluphi uhlobo lwabantu baphosayo nabakhuphayo. Ngoba uThixo namhlanje, the real pit, the suffering is painful. Kuba buhlungu xa siphakathi kwenhlupheko ndithi. Kuba buhlungu xa sibona ngathi imithandazo yethu ayivakali. But let me tell you today, God's provision is greater than the pit. uThixo ukubonelela kwakhe kungaphezu komhadi. Therefore, his faithfulness is stronger than your suffering. Ungoyiki ubunzima naphi na bunzima odibana nabo, ngoba uThixo uza kubonelela. Namhlanje ke ngoku singoJeremiah. Namhlanje semadini, kodwa uThixo nizondicela bana noba loluphi udaka ophakathi kwalo uthe andikukushiya, andikuyekela. Kunjalo nje athi yabonani, ndakuba nani kude kupheliswe iphakade eli, till the end of this age. Akathi ndakuba nani xa kumnandi kuphela, akathi ndakuba nani xa kukubi kuphela, kodwa uthi ndakuba nani kude kupheliswe iphakade eli, ngoba usithembisile wathi akayikushiya akayusiyekela. Kodwa ke ngoku I want to say to you namhlanje, remain faithful. Thembeka kude besekufeni, ngoba sikhona isithaba esonikwa sona. Athi uYesu xa sinikwa eso sithabo athi ke mkhonzi othembakeleyo. Yabona ke wena ubuthembakele nakwizinto ezincinane, athi ke ndangena ke ngoku eluvuyelelweni lwenkosi yakho. uThixo makanithande, uThixo makanigcine, anilondoloze. uThixo abukhanyise ubuso bakhe kuni, alikwaniphe uxolo lwakhe. uThixo anikhuphe phakathi kwemihadi eniphakathi kwazo. uThixo anihlangule nithembeke kude besekufeni, ngoku ngonaphakade. Amen.